Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Welcome once again. We are about to start our joint press conference this morning, but before we get into the actual business, let me ask Magetsi Sazima to offer us an opening prayer. Let us pray. Our Heavenly Father, we thank you for giving us the light of this day. Thank you because you love us. As we are here, Lord, we ask you to be with us as we are about to hear from our officials on the issue of the supply of the system during the election speech. Lord, we ask you to be with us as we begin our program up to the end. In Jesus' name I pray. Amen. Amen. Welcome once again to the joint press conference called by Electricity Supply Corporation of Malawi and Electricity Nation Company of Malawi, Chisankho, this morning. Before we get into the press conference, allow me to introduce to you the officials who are here. I will start with the far end. Let me introduce to you Madam Julian Chiramwera, the Chief Engineer responsible for transmission system and planning. Next to her is Mr. Crispin Banda, the Director of Human Resources and Administration for Escom Limited. Next to him is Mr. Charles Carbona, the Director of System and Market Operator for Escom Limited. And next to him is Engineer Maxwell Mulimakwenda, the Chief Operations Officer for Escom Limited. And at the high table, let us welcome Dr. Matson Chitao, the Chief Executive Officer of Chisankho Limited. And next to him is Mr. Kankwamba Kumwenda, the Chief Executive Officer for Escom Limited. Thank you. We are also privileged to have the Mr. George Matukuta, and next to him is the Chief Legal Compliance Officer for Escom Limited. And in our midst, we have esteemed colleagues from the fourth estate, colleagues from. Allow me therefore to ask our colleagues from the media to introduce themselves so that our esteemed officials get to know you. Out a statement jointly with Dr. Maxon Chitao, the CEO for Chisankho. Colleagues from the media, may you please introduce yourselves, mention a name and the media organization that you are representing. My name is Magetsi Sazima Nthawi. I am now becoming I'm based in information. I'm casting out from Zambia. Thank you so much. At this stage, allow me to hand over the floor to the CEO for Escom and the CEO for Chisankho to address us through a statement. Thank you so much. Mundirole kuti msonkhano lero witira mkule mchichewa kubate kulankhula kwa mtundu wa Malawi pa nthawi inofunikira kwambiri. Koma choyambirira ndikulandireni nonse atu ankhani tipepese kuti takuitanisa mozizizi koma ndinayi zofunika kutero chifukwa cha nthawi imene tili moyo. Kwambira ndinene kuti wiki ino imene tayamba ino ndi wiki yofunika kwambiri ku dziko la Malawi. Mukuziwa kuti ndi zisankho zapatatu voti ipoyendwa mawa koma wiki onse kukhala kuwerengera mavoti.
powerengera mavoti chinthu chofunika kwambiri, zinthu ziwiri zofunika kwambiri mwa zinthu zina ndi kupezeka kwa magesi ndi internet. Lero tifuna tikambe kwambiri nkhani ya magesi imene ili mkamakama. Poyamba ndinene kuti Chisankho kwa pano ndi anzanga asiwa Chisankho Dr. Maxwell Chitawo kuti tikhale limodzi tilongosole mtundu wa Malawi dongosolo limene takonza. Zosaida zisankho zika anthu akaponya vote zipite ku malo oyenera mu nthawi yake ndiponso mwachilungamo. Magesi a Escom timagula ambiri kuchoka kwa Chisankho. Escom pano pasipanga magesi timagula kwa Chisankho komanso ndi anzathu a solar amene amatipasa magesi 100 megawatts. Pano magesi amene wawa sokwanira kwenikweni yani chifukwa kuti tipange dongosolo onena kuti wiki imene tayambayi kapena sabata inoyo tizikhale ndi mavuto ozimazima kwa magesi. Mukudziwa kuti magesi okhazikika ndi amene amatipasa anzathu a Chisankho. A solar awo amapezeka masana mpaka na 6 koloko madzulo. Perewera komanso ndi zisankhozi kuyambira mawa 6 koloko mpaka usiku mpaka kucha kwa siku linalo ndi nthawi yoti magesi asazazi akupanga transmit kuchokera ku madera osiyanasiyana mdziko lonse la Malawi. Boma lalengeza ngonena kuti pa 16 mawa kukhale holiday cholinga chonena kuti Amalawi onse amene analembesa akhale ndi mpata ukaponya voti kusankha atsogoleri amene akuwafuna. Komanso chuti chimenechi chitipasa mpata ife a Chisankho ndi Escom kuti tithe kuperekera magesi kwa Amalawi mosavuta. Choncho tapempha makampani osiyanasiyana tawalembera kuti pa nthawi imeneyi ayesese kuti anthu apite ku holiday apange pause kapena asiye production kuti ife Escom tikhale ndi mpata wokwanira woti tiperekere magesi kuti kusakhale load shedding. Ndinene pano kuti ena akufuna kwabwino avomera koma pamene kampani ena sakufuna kuvomera kuti asiye production. Koma ife ngati Escom tikukambira nawobe kunena kuti zisankho nzofunika kwambiri pa dziko lonse lapansi pano. Nthawi ya zisankho ndofunika kwambiri ndi tikupempha kuti iwo atimvesesa. Tikupankhula pafupipafupi ndi zotha kumeki tikumauza mmene zikuyendera ndikhupira kuti pofika mawa dongosolo likhala mchimake kuti magesiwa asazimezime nthawi imene zotsatira zisankho zikutumizidwa ku MEC head office kapena ku Tare Center ikulu ku Lilongwe. Mwina ena mtakudabwa kunena kuti mbuye monse zisankho zimachitika koma simakhala ndi vuto lozimazima kwa magesi kapena ma challenges amene tinawo pakali pano. Mwina Amalawi ambiri simukudziwa kunena kuti pa zinthu zingapo zimene zasintha kuchokera 2020 2022 kufika lero. Mwachisanzo zisankho za mbuyomu timaponya mu May. Zaka 5 timaponya mu May. Koma chaka chino ndi 2020 ngati mukumbukira naponya mu September. Ku Malawi kuno May ndi nthawi imene anthu ambiri sagwiritsa magesi. Makampani ambiri makamaka mati agri business amakhala kuti sanambigwira ntchito. Ndichulapo ma industries atatu. Yoyamba ndi ya Fodya imakhala kuti sinayambigwira ntchito. Yachiwiri ya sugar makampani onse atatu pali Ilova ndi makampani awiri kudwangwa ndi kunchalo komanso kuti ndi Salima sugar komanso makampani onsewa amapanga ulimi wanthirira ntchito onsewa umagwiritsa ntchito magesi a Escom. So September ndi nthawi imene timati peak period agri business Fodya nawonso pakali pano makalikaliki ndi mashini yawo kuthisa Fodya kuti apeze ndalama. Komanso ati pakali panonso nawonso ali m'minda mwawo mafactory yawo akuyenda. So September ndi mwezi wovuta kwambiri ngati peak period ya Escom. Komanso ndanena kuti kuchoka 2022 kufika lero 2022
Escom ine ndi makastoma okwana 549,000 pamene tunena pano kuchoka 2022 kufika lero Escom ndi makastoma 710,000 mutha kuona kuti tapanga bwino kwambiri, koma kupanga bwino konso kumabwera mavuto akeso. Makastoma athu aonjezeka kwambiri, koma mphamvu ya magesi sindakwanise kuti tionjezere malinga ndi mmene tikuonjezera makastoma. Mwinanso ino simukuziwa nayo kuti chifukwa dziko la Malawi mozera mu Escom tapanga bwino kwambiri, kuonjezera kwa World Bank itaona kuti Malawi mwa maiko ena onse tapanga bwino kwambiri. Adipasa usadi ngongolera koma adipasa ndalama zokwana $250 million kuti tionjezereso makastoma kuyambira January chaka cha mawa okwana 250,000 mu zaka 5 zikubwerazo. Mutha kuona kuti pressure imene ilipo ya magesi ikhale kupitirirabe, koma ndilongosola kuti kodi supply ngati Escom tikupangapo chani. Ndena bwina kumanena kuti kuno 20 September 2020 kunebe mavuto ndanakayo na kuti nthawi yoyo makastoma athu anachepa kwambiri, pano makastoma achuluka ndi pressure ikumachuluka kwambiri. Ndenda nakana kuti tapempha anzathu ama industries kuti atithandize kuti mawa kuli holiday, ife ngati Escom sitikuyembekeza kuti anthu agwira ntchito mawa, chomwecho ndoti mafactory ambiri akhalanso agwira ntchito. Izi zitipangira ubwino kuti khali magesi ambiri kusakhale load shedding. Koma ndine kuti zikafika poti mwana ukanaphala fonde nakale kuti anthu ena makampani ena awo tipite kukankha nawo, koma zikafika poti mwana ukanaphala magesiwo tizathimisa mbali imene tikuona kuti zingatipangira ubwino kuti zosatira zamalizasiwa o zisankhozi ziperekedwe kwa Malawi mu nthawi yoyenera. Michizungu amene kuti this is of national importance. Inde pakhala zowawa zambiri ku makampani amenewo kuti masiku 4-5 amene wawa mwina satha kupanga phindu lokwanira, koma zisankho izi ndi zofunika kwambiri. Kunena kuti ife ngati Escom sitingalolera kuti zisankhozi zikhale kuti compromise for kuti Escom tinakanika kupereka magesi kwa Malawi kuti anzathu ameki ategwira ntchito bwino. Tsono anzathu ama company wati investese kunena kuti nthawi ngati ali ya Malawi ofuna kwa bwino, nthawi nawonso apange contribute zisankho zofunika kwambiri. Mwachidwe ndikana choncho kupita kisogolo fika mwina pakhala mfusuna kuti vuto imene litha bwanji. Vuto lili litha ifika mukuziwa kuti tili ndi Malawi Mozambique interconnector imene ifewa Malawi tinamaliza kale, koma nzathu Mozambique amaliza December January chaka cha mawa. Tegula magesi amene wo ndikuthekera kunena kuti mavuto amagesi ozimazimawa akhala kuti atha. Komanso ife ngati Escom tikumanga battery energy storage 20 megawatts ku Kanengo, cholenga china kuti nthawi imene mamaka masana tindi spare capacity, nthawi imene tizita kuisunga ndikuyigulisa madzulo nthawi ndikuyifuna kwambiri. Power bank ukaifuna kakuyenda utagulisa ntchito chimozimozi, koma iyi imakhala at much larger scale. Ndikupempha kuti Amalawi anzanga mwandimva bwinobwino, makampaniso mwatindesa bwinobwino kunena kuti munyengo iyi tizichepese tike interest ya ziko pasogolo. Komanso ndipemphe Amalawi onse othekera amene ali ndi mabizinesi ang'ono kandi zigayo kandi mafactory pa nthawi iyi atipase mpata akhale pa holiday kuti mphamvu ya magesi imeneyo ikhale yokwanira kuti tisapange load shed. Ndinenso kuti challenge ina ndilionera kuti pali mafactory ena amene ali ku mafeeders amene singathe kupanga load shed chifukwa choti mafeeder omwewo ndi amene akuperekera mphamvu ku matare center o ma polling center ena ndi ena. Chifukwa chake tikumema
a business akufuna kwabwino kunena kuti paokha nthawi imeneyi atilole kunena kuti asagwire ntchito mphamvu Magetsi pene tingayiseve kumenekoko tichepese kapena tinena kuti tithe kuperekera magetsi kwa Malawi masiku 3-4 kubwerawa mosazimazima kunena kuti zotsatira za magetsi zotsatira za Chisankhozi zikhale zopembedzeka komanso zipite kuyenerera mu nthawi yake chifukwa nthawi zina zotsatira zamachedwaso pamakhala kukayikirana koma Escom ndi kuthekera kunena kuti magetsi tikapereka okwanira osazimazima zotsatirazi zizipita mofulumira mu nthawi yake ndipo aliyense adzavomereza Chisankhozi mmene zizayendera. Ndipereke m'manja mwa anzanga Chisankho mina ndi ziwiri zitatu takambepo komano ndisanamalize nthawi yofunika kwambiri ku mtundu wa Malawi. Ndikudziwa kuti mwina eni makampani ambiri ndi obwera samakhala Malawi kuno koma tipase ulemu ife ngati nzika za dziko la Malawi kunena kuti nthawi iyi kwa ife atha Malawi atilole tiponye Chisankho, atilole anthu akhale pa holiday, atilole tipase magetsiwo kuti ife Malawi tiponye Chisankhochi mwaufulu ndi mwamtendere. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri kankwamba mwenda CEO Escom ndingo tiaponde manga pamene anena kale metakozekeraso ngati kwa Chisankho monga anena kale kuti magetsi ochuluka masodalirika amagwira kuchoka kwa Chisankho amene timakhala available opezeka nthawi zonse for mapangira kuchoka ku madzi amene amapezeka mutsinje wa Shire. So ngati Chisankho takozekaso kuti timakhala ndi ma maintenance amachini athu amati pakha kukozekera kuti tifuna tipange prevent plus machina asonongeke. Musabara imene iyi tapanga suspend tayimitsa kaye ma plant maintenance kuti timakhala tapanga schedule machine awo tidzacho tsatsikula kuti akoze plus aferetu tapanga suspend kuti machine wonse akhala available azipanga magetsi tipange supply ku dziko la Malawi. Ndiye tikatha Chisankhochi tidzabwera ku schedule ya preventive maintenance ku machine amene timafata akoze ningo ngati imeneyi. So komanso ma engineers athu onse amene amakhala ku maintenance ali pa standby kuti in case pachitika emergency mwansanga agwire machine yo ndipo ngati zavuta kwakukulu kuti machine afa kuti sanga udzuke nsanga ndiye kuti tilengeza ku mtundu wa Malawi kuti machine akuti afa ndipo vuto lake linali ku motere kuti satha kukozeka mu nthawi yakuti koma pali panopa ma engineers athu onse pa station yankula Kapichira Tedzani Wove komanso ma diesel plant athu mapanga Kanengo komanso Luwinga ali pa standby kuti pakhala livuto alipia mwansanga kuti magetsi abwere ku Escom ipange distribute magetsi aja afike kuma kofi magetsi afike mwansanga moyenerera. Nenga Chisankho takuzaso zimenezo panopa machine athu onse ama power station akugwira ntchito upatala kwa machine amodzi akutedzani makhala kulengeza kuti anativuta anafa mwezi wa December ndipo takhala kuuza amene amatipangira ma parts kuti atipangire ma spare parts atibweretsere ndipo tiakoze atiuza kuti atibweretsa ma spare parts amenewo sabale kubwerayi takoza kutsogolo. So kawo akutedzani 31 megawatts na kuti sali online komena osewa ali online kuma diesel plant tapanga soma kuti machine angapo adzuke ndipo pali panopa tindi machine 5 ku mapanga oti ali bwinobwino agwira ntchito kukanengo machine 7 ora agwira ntchito bwinobwino masoko Luwinga ma diesel plant ma diesel machine okwana awiri agwira ntchito. So zosata panga kuti magetsi apezeke nthawi imeneyi kuti ma towers amene amagwira ntchito ATNM Airtel komanso Amakra komanso MTL komanso paliponse kuti magetsi akufunikira apezeke kuti agwire ntchito yake moyenerera nthawi ngati imeneyi. So takozeka motero kuti Escom ndi Chisankho tigwire ntchito limodzi ndipo tikulumikizana every minute mu supply magetsi athu kudzera mwa system market operator kuti magetsi azipezeka madera osiyanasiyana. Zikomo kwambiri. Komanso mwina ndinene chimodzi mamaka kwa anzathu a business yo ndikusindika kwambiri fuka amene ndikufunika kwambiri. Tikaona kuti magetsi akuperewera singofika kuthimisa ya tiyapasa notice maikhala short notice ndasimizina kuti sito tingothimisa chifukwa mna amakhala plan yena koma tiyawuza kuti nthawi yakuti magetsi thimisa chifukwa magetsiwa akufunika kuti athandizire ku Chisankho. Ndimene kuti abanye ngothimisa magetsi ya
tikaona kuti magesiwo demand yakula kwambiri, tipereka notice kuti magesiwo nthawi yakuti sitikupasani kuti tipereke ku madera amene Chisankho zikumangidwa transmit. Mafane ngosindika onea kuti mina abinsi onea kuti abanji sunatipa nkonzati onse tinalembera makalata onse tinauza kale komanda nakale kuti ena they have responded negatively. Nde pakafika poti zavuta sitingothimisa AI, we are going to give them notice in the interest of fairness, but this is in the interest of the nation. Thank you. Ziko mkwambiri amene wanali na Mr. Kankwamba Mwenda, CEO wa Escom, komanso kombepo ajanamba a Dr. Magetsi Nthawi. Ziko mkwambiri alendo atuolemekezeka a Mr. Kankwamba Mwenda, komanso Dr. Nthawi akwe Chisankho. Iyaye mmene munditu ndi mmene afotokozera akuluakulu aku kampani ya Escom. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.